Hejka, dzisiaj wam pokażę taką taflę slime w pudełeczku takim serduszkowym. To jest taka szkatułka na jakieś pierdołki takie, jakieś pierścionki czy coś. Otwieramy je. Tu miałam w lodówce przez 2 dni i 1 noc. Przepraszam. O, dobra. I wbijamy tego palucha. A, chyba za mało jest. Było. A nie, dobrze. Było. Chyba. A, jakie to jest fajne. Wow. Tak fajnie przebija. Wow. A, jakie to jest zimne. Moja siostra udaje kota, więc super. A, jakie to jest śliskie. Się takie zrobiło niefajne. Pod spodem. Czemu moje wszystkie same tafle się pod spodem są takie ślizgłe? Co nie? Siostrzyczka ma? Kotku, znaczy. Nie ciągnij, nie ciągnij. A, to się tak rozciąga w ogóle z tą pokrywą jakby u góry. To jest ta pokrywa tutaj. O, będziemy teraz z tego slime'u wyciągać z tej pokrywy jakby tego takiego twardego, żeby tego slime'u wyciągnąć, bo to jest ta pokrywa, a to jest slime od spodu ogólnie. Więc spróbujemy to jakoś rozdzielić. Nie wiem jak, ale dobra, chyba nie da się. Będziemy to jeszcze naprawiać tego slime'u. No, Nikola mi ojejku, dobra. O, i pokażę wam jeszcze slime, którego wczoraj zrobiłam. O, takiego ładnego, taki ma pojemniczek. O, takiego właśnie slajma z pianką do golenia. O. Jeszcze nie dałam do niego wody, bo się mało rozciągał. No dobra, to ja w dzisiejszym odcinku już będę kończyć. To pa!